Parafianie z Dąbrowy Narodowej 6 stycznia wędrowali w orszaku Trzech Króli do szopki przy parafialnym kościele. Ten barwny korowód to wspólna radość wiernych z narodzin Dzieciątka Bożego. Orszak wyszedł o 16 z tamtejszej remizy Ochotniczej Straży Pożarnej. Strażacy obstalowali pochodnie. Panie z zespołu Dąbrowianki przygotowały całą tą miłą uroczystość. Stroje królewskie wzorowane na dawnych pocztówkach, stroje aniołków i prawdziwą kolędniczą gwiazdę. W Trzech Króli wcielili się pan nauczyciel, pan radny, jak nam powiedziano, inny porządny mieszkanie z dzielnicy. Trzej królowie nieśli dzieciątku symboliczne dary. Byli to królowie Kacper rodem z Europy, Melchior z Azji i Baltazar z Afryki. To jak to jest być królem, pytamy szanownych panów. Jest to tradycja chrześcijańska, być królem to sam zaszczyt. Pierwszy jestem czwarty raz jestem królem, dlatego te teksty to wszystko to już się zna, nie trzeba się tam specjalnie przygotowywać. Myślę, że tutaj trzeba było pewne rzeczy zrozumieć, tak? Tutaj oczywiście mamy swoje role, ale każdy jest z innego rejonu świata. To wspaniałe, że mogę uczestniczyć w tak pięknym święcie razem z moimi córkami, które są aniołkami od ładnych paru lat. W wędrówce do szopki orszak zawitał do wspólnoty Betlejem, gdzie trzej królowie odnaleźli pasterzy, z którymi powędrowali dalej do szopki. A tę przygotowano tuż obok kościoła parafialnego. W rolę Maryi wcieliła się jedna z młodszych dąbrowianek. Józef, jak zauważono, wprawdzie był bez brody, ale i tak mógł być. Tutaj trzej królowie złożyli dary dzieciątku, po czym wszyscy oddali się radosnemu kolędowaniu. W wystawnych szopkach dawnej Polski figurom Trzech Króli towarzyszyły figury Persów, Arabów, czarnoskórych, barwnych dworzan, a nawet słoni i wielbłądów. Po Trzech Królach do współczesności pozostały ich doczesne szczątki, które, jak mówią źródła pisane, odnalazła w IV wieku w Jerozolimie święta Helena. Od XII wieku szczątki te spoczywają w bogatym, złotym relikwiarzu w kolońskiej katedrze. Święto Trzech Króli zamyka trwający od Wigilii Bożego Narodzenia, tak zwany czas godni.